Rise and shine, man. A morning. Oi! Alright, go fi bucket a water, yuh know, 'cause yuh nuh waan get up, man. Get up, man, a morning. Get up! Go yah, Josh. Get up! Oi, man! Fuck you. Who? Dem fuck up di bloodclaat. Who? Mi nuh mek all God use mi, yuh know. Who? Mi. Yuh nuh mek wah? God mi nuh mek use mi. Eh, dat nuh right. Long time batty bwoy, man. Who? Another one long time batty bwoy. A dat yuh seh? Yeah, mi seh dat. Eh? Mi who? Kaunda. Eh? Mi who? Joshua. Joshua who? A dat mi nuh bloodclaat know, yuh know. A dat mi know, because mi nuh have no God inna mi. What? Because mi nuh have no God inna mi. A dat mi nuh know. How yuh fi nuh have no God inna yuh? Oh, mi nuh have God. Eh? How yuh fi nuh have no God inna yuh? Fuck you. Who? A wah dat inna yuh ears? A clothespin dat inna yuh ears? Yeah, try give yuh a man, yuh know. Eh? A clothespin dat inna yuh ears? But yuh see weh everything. I bet yuh a fuck yuh up in life. Who? I bet yuh a fuck up di creator in life. I nuh want no life, yuh know. Dat go suck yuh. Wah yuh seh? Go suck yuh. A dat yuh seh? Yeah. Alright. Yo, just if I tell man the fuck him, I forgive. Hey, when yuh work, get up all yuh work inna Sunday. Whole a yuh bloodclaat clothes dem wet up, yuh know. So yuh go tek yuh money give gyal. And then I give pussy. 10 man a fuck with him. No man, mi seh if 10 man, yo, yuh nuh know seh one gyal, 10 man dem fuck him. Yuh never know dat. One gyal, 20 man dem fuck dem. One gyal, 30 man dem fuck dem. Yuh nuh know nothing bout woman. Cause him just give yuh di pussy right round. And di amount a money weh him collect. Yuh nuh know what is woman. Yuh go hear bout woman. Hey, no one gyal nuh fuck one man. Mi seh, mi tell seh no one gyal nuh fuck one man, yuh know. Oh, yuh see after him come and fight, him gone again.